Chronicle nihna bung 7. Huchiin Solomon a thum khitin van akipan mei a hong kesuk a, halmang thillat leh kithoihnate a hong kangmang ta a, huan Toupa thupinain inn a dim ta hi. Toupa thupinain Toupa inn a dimsak ziakin Toupa inn ah siampute a lut thei kei uhi. Israel suante in van akipan a mei a hong leng suk leh inn tunga Toupa thupina a en nilouh ua, suanglep tungah mai a leisiin a bokkhup ua, Toupa phatin a bia uhi. Amah lah a hoih ngala, a zahngaihna tangtawnin a om ding hi, chiin chibai a buk ua, kipahthu a gen uhi. Kumpipate leh mipiten Toupa maah kithoihnate a lan uhi. Kumpipa Solomonin kithoihna bawngtal 22,000 leh belam 120,000 a lan uhi. Huchibangin kumpipa leh mipiten Pathian inn a lan uhi. Huan siampute a mun chiat uah a ding ua, Levite leng Toupa kianga kipahthu genna dinga phuah, a zahngaihna tangtawnin a om ding hi, chia Toupa phatna dia Davidin a zat sek thil gingthei toh Toupa la sain a ding ua. Huchiin siamputen pengkul a mut ua, Israel mi tengteng a ding duamduam uhi. Solomonin Toupa inn mazawn a um sung kongtual a hihsiangthou behlap a, huaiah halmang thillatte, lemna thillat thaute a lana. Solomon dalmaitam bawm, halmang thillat, tangbuang thillat thaute latna dinga a neu luat ziakin. Huchiin huai tungin Solomon leh Israel mi tengteng mipi kikaikhawm thupitak Hamath kholutna akipan a Aigupta gam lui pha a mite toh ni sagih ankuang a lawi uhi. A ni giat niin kikhopna tak a nei ua, maitam kipahpihna dingin ni sagih a zang ua, ankuang lui ni a dingin ni sagih a zang uhi. Huchiin a kha sagihna a ni 23 niin mipite a kikhensak a, Toupan David leh Solomon leh a mi Israelte tunga a hoihna a latsak ziakin, nuamsatak leh kipaktakin mite a inn lam chiat uah a paita uhi. Solomon kianga Toupa kilak nawnna. Huchibangin Solomonin Toupa inn leh kumpipa inn a pichinta a, Solomonin a lungsima a tup bangin Toupa inn leh ama inn lamzangtakin a pichin hi. Huan zanin Solomon kiangah Toupa a hong kilak a, a kiangah, Na thumna ka za a, huai hiai mun kei adingin kithoihna inn dingin ka sep khin hi. Vante ka khak a, vuahte a zuk louin hiam, khaukhup ka sawla, gamte a hihsiat hiam, ka mite laka hipi ka lensak hiam a, ka min pu a mite kingaineu a, a thum ua hong zon ua, a omdan giloute uh a lehngatsan uleh, van akipanin na ngaikhe dinga, a khelhna uh ka ngaidam dinga, a gam uh ka damsak ding hi. Hiai muna thumna ka mit ka suan dinga, ka bil ka doh ding hi. Huai a ka mit tangtawna a om theihna dingin hiai inn ka sep a, ka siangthou ta hi. Huai a ka mit leh ka lungtang a om tang tawntung ta ding hi. Huan nang tungtang thu ah leng na pa David banga ka mitmuh a na om a, thu ka hon piak banga na om a, ka dan thusehte leh ka vaihawmte na zuih leh Israelte laka vaihawm mi na tasam kei ding, chi a na pa David kianga ka thukhun bangin na gam laltutphah ka kipsak ding hi. Himahleh na kiheimang ua, ka dan thusehte leh ka thupiakte leh na lehngatsan ua, pathian dangte na na sep ua, na biak uleh amau ka piak gam akipan ka hon hihmang dinga, hiai inn ka min dinga ka hihsiangthousa na mitmuh phak louh a ka suanmang dinga, nam chih laka paunak leh a selam a gentehna dingin ka bawl ding hi. Hiai inn sangpi kianga pai peuhin lamdang a sa ding ua, bangchi a hiai gam a hiai inn Toupan hichia hih ahia, a chi ding uh. Toupa a pipute uh Pathian, Aigupta gam akipan pi khepa a lehngatsan ua, pathian dangte zuia a biak ua, a nate a sep ziak un hiai siatna tengteng a tung uah a tung ahi, a hon chi ding uh, a chi hi.